nok bukchago sikokrok habwi manwi khwnwi khogwi twlangwi thangbaikha. Sawi mankha khok 31 rang morokni manwi khwnwi rukphairok khogwi twlangwi thangjakha patimung Omorpur Gobindatila amchaio. Wngwi tongo Omorpur amchaio salsini romwi Boisakhi mela. O Boisakhi melani ulini salo sikokrok habwi nokni manwi khwnwi khogwi twlangwi thangbaikha. Patimung Omorpur Birganj thanani bising khopjak Gobindatila amchaini kwrwngsa nogo. Sawi mankha nok bisingo habwi nokni manwi khwnwi ri chum jotono ebrum jabrum khlai twlang thangbaikha tei rang khok 31 twlangwi thangkha. Rukphaini char borwi manwi khwnwi twlang thangkha tei nokni joto manwibo haino twlangwi thangbaikha. Nokphang sakha thanai salo borok nogo phailiya. Nok borok kwrwi sanino o sep rwtugwino sikokrok nogo habwi rang cash rukphai char bori tei kubuni manwi khwnwirok khogwi twlangwi thangkha hwnwi sawi mankha. বাইরে দিয়েছি। হ্যাঁ। তারপরে সকালবেলা 4টার দিকে আইছি, আইয়া দেখি দরজা, এই ঘরের দরজা তালা ভাঙা, আর এই ঘরের তো তালা আছে, পিছন দিকে যাইয়া দেখি এদিকে দরজা ভাঙিয়া ঘরে ঢুকছে। ঢুকে সেরে সব লুটপাট করছে, টাকা পয়সা নিছে। কত টাকা নিছে? আর দোকানের টাকা ছিল 30,000, আর তাই ব্যবহার ছিল মনে হয় 700 টাকার মতন। তার মানি ব্যাগও 700 টাকার মতন। গয়নাগাটি? গয়নাগাটি নিছে নি? গয়নাগাটি পাইছে না, বিয়াত গেছে গিয়া গয়নাগাটি দিয়া। আর কি? রূপার নিছে 4 ভরি। 4 ভরির উপরে নিছে। আর কি কি নিছে? আর একটা মিক্সার মেশিন নিছে, বেবি ডল নিছে, টাকার ব্যাগ নিছে। এখন তো আর লারছি না, এখন আর কইতাম পারি না কিতা কিতা, তাই রেডিমেড সিস্টেম। ঘটনাটা কোন জায়গাতে হইছে? জায়গাটার নাম কি? আপনার নাম কি? মলিনা দাস। পুলিশ আইছে নি?